Вот, они, я вот иду проваливаюсь, они прекрасно идут. Танна, надзейна і практычна. Гэтае рэкламнае трыо цалкам характарызуе самаробны ездавы агрэгат. Сані могуць ехаць і самі, асабліва калі з горкі, жартуе настаўнік фізкультуры, а па сумяшчальніцтве народны вынаходнік Александр Жук. Ровно, оп, погнали. Дзякуючы сваім саням Александр аднойчы праснуўся знакамітым. Гэтую навіну яму паведамілі на працы. В школу пришел, дети сразу прибежали: «У вас, Александр Сергеевич, классные сани, мы вас в ТикТоке видели». И я как бы вот узнал, что я уже звезда ТикТока. Вось зараз народная зорка першы раз дае інтэрв'ю. Распавядае, што трэба, а што не для нараджэння шэдэўра. Немного сварки, болгарка там, дрели, все. Не надо никаких токарных станков, не надо ничего придумывать. На просторах Ютуба смотрел ролики, и кто-то повторил обычные сани просто из полипропилена. Ну, а так как у меня двойня, я решил сделать для двойни сани, ну и тоже из полипропилена. Ну, в детстве, помню, на санях катался, была проблема в чем? Была низкая спинка, было неудобно сидеть, поэтому как бы сделал спинку, чтобы было с запасом хорошо держаться. Покрасил, пока краска не застыла, посыпал песком. Оно получается, снег можно легко стряхнуть, и оно не скользит. Поліпрапіленавыя вадасцёкавыя трубы, крыху ўцяпляльніка і фанеры, а таксама старыя лыжы ва ўмелых руках ператварыліся ў забаўляльна-спартыўны інструмент. Якасць, надзейнасць і бяспеку правяралі ўсім дваром. Опа, все. Вот я вешу 85 килограмм, я сажусь на вот эту обычную трубу, она не ломается, поэтому они достаточно крепкие. И здесь снег достаточно глубокий, они не проваливаются, они широкие, хорошая устойчивость. Поэтому, когда катаешь детей, они не падают. Зорныя сані Александра Жука не толькі здабытак сацыяльных сетак, але і ўсяго двара. Цюбінгі, ледзянкі і ватрушкі засталіся без справы. Самаробная прылада па-за канкурэнцыяй, жадаючых пракаціцца чарга. Знаёмыя Александру неяк прапанавалі сані мадэрнізаваць, усталяваць электрарухавік. Але настаўнік фізкультуры рашуча супраць. Была такая идея, но я решил, пусть наше поколение пока двигается, чтобы за здоровый образ жизни. У меня в семье пять велосипедов, как бы поэтому мы любим велопрогулки. Я за то, чтобы мы двигались. Камфортная канапа і камп'ютарныя гульні – самыя шкодныя альтэрнатывы адпачынку, якія трэба абмежаваць па максімуме, лічыць вынаходлівы настаўнік. Дарэчы, для летняга сезону прылады ў яго таксама гатовыя. Веламабіль зроблены са старых ровараў і шашлычна-каптыльны апарат. Сабекошт мінімальны, а карысці не на адзін сезон хопіць.